Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wala quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, asukkurukeng tenrigangka masse ri sisi arajanna Puang Allah Taala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah ini, kepada engka mare Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala isingeng kesempatan nikmat iman, nasabari kepada engka hadere menunaikan kewajiban kita, sekaligus baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sempajang subuh secara berjamaah. Makkotoparo paimeng salawa mappassalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang guru besar yang memiliki banyak gelar, bahkan diberikan gelar sebagai Hujjatul Islam. Beliau banyak mengarang kitab-kitab yang sampai saat ini selalu menjadi pedoman dipelajari. Siapa itu? Alena gurutta Imamul Ghazali. Iyaro Imamul Ghazali juga termasuk ulama sufi, ulama tasawuf, banyak sekali karya-karyanya. Ternyata Imamul Ghazali ini syare-are toro eganna muridna. Iyaro mabiasa ero narekko mettettani tauwe magguru ro, maka biasa dia lakukan tes. Ya, pada mate dikko e. Keto massikola na tassitengnga taung, satu semester, kadangkala dan selalu, ya, engka ritella penilaian akhir semester. Ya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro Imamul Ghazali, iyaro carana tesi anak gurunna, naremmi pertanyaan. Pertanyaan-pertanyaan yang menggali pemahaman daripada nangnge anak gurunna. Apa mai rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkadang engka tu tau magguru kuat secara hafalan, tapi kadangkala narekko itanai aga ise'na iyaro napala'e, ternyata kurang tahu, bahkan tidak tahu. Iyana nakkitorengnge Imamul Ghazali. Apa kadangkala hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu idi guru itu terkadang memberikan satu informasi, tapi karena kemampuan siswa kita itu berbeda, jadi lette batena tanggapi dan pada akhirnya lengngi assele'na ero pertanyaan ero jawabanna. Nah, pada nillau na seddi cerita-cerita. Engka tomatoa wettunna nasedding alena melo lele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebetulan engka anakna dua nasalairo, melo nasalai. Nolli nero anakna, "Enak, dafe manenni, namaga robo." Makkeda, "Samanna macawe-cawe ni melo wangoloi, Nak. Madosa usedding ri seseku, narekko leleka ri pammasena Puang Allah Ta'ala, salaika appangewangeng. Daripada matu mappangewakko ri monri mateku, sisalako massilessureng, makkukue takkalanna makanja-kanja mo paringerrakku, taro pada bagaimana ko weddingnge muakkitawai." Makkeda, "Aga robo?" Makkeda, "Engka tu tana dua, dua konrang, alai bage-bagei, engka to tu toko dua, alai tassiddi mumukalolai. Pokokna aja nengka mangimpuru, tarimai sibawa madeceng, pakanjaki siama-amamu massilessureng, Siampi-ampi ko, sinrenra ko lao ri decengnge. Gangkanna hadirin rahmati Allah, iyaro nangnge lapong ambo, sebelumku bagi akkona, mello tulunga, iye tiap bateku jalangkan usahae, nomoro seddi usahakangngi aja lalo nakennako peddi kesso narekko loko mabbalu. Yang kedua, iye ko loko mabbalu na, usahakangngi aja muassinga. Jadi mo dua pasakku insya Allah sukses ko, jalani tu usaha itu. Nomoro seddi, aja nakennako peddi kesso ri wettu mabbalumu. Yang kedua, aja ada sennangngero. Ya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, de aja muappinreng. Iya nangnge lapung ana-anae, karena laing manengngi nangnge latar belakanna, engka massikola, engka to de nassikola. Iya nangnge macoae karena nangga makkeda iyaro waramparanna wokkuro megani. Amo de wassikola, tettettona tuo, apa maega waramparanna amboku dikulanjukkan. Gangkanna de nassikola, madodo pahanna, madodo paddisengenna. Gangkanna pada najamani jamanna, pada laoni mabbalu. Iya nangnge macoa hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malasa uli makkeda aga iya bettuanna bicaranna amboku makkeda ko loko mabbalu aja nakennako peddi kesso. Na sementara hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya pa naoto, iya pa napasaddi narekko tangassoi. Tette seppuloi. Gangkanna naputara otakna. Mappammula nangngero bolana ro sekitar 500 meter lettu tokona, napasangi kanopi, palampa. Kede amo nasa tette 10 oto, de tona nakenna peddi kesso. Alhasil hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkomoro nangngero mabbaluna, alhamdulillah tarala manengngi isa'na tokoe, tapi degaga pangelli wassele'na sipulung. Apa maka de napaja mappinrang, maka bassa mappinrang. Gangkanna iyaro nangnge wettunna melo nipalisu modalana elo nilo massiga, nangkalinga sipasenna ambo'na. Maka doko mabbalu ko usahakan aja lalo massiga. Gangkanna hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, depa nagenna sitaung najalangkang usahana nangnge, bangkarroi, cappu modala'e na degaga lisu pangellie. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye nangnge nomoro dua anrinna e. Nasaba makessing pahanna, pura kapang massikola agama, makkeda isi tongenna bicaranna bukue, makkeda aja lakennako peddi kesso ko loko mabbalu, nelorengnga moto mele massempajang subuh. Purana mo massempajang subuh nangnge najokka, mapetta-petta mopi nalo bukka balunna, masya Allah, engka mettoni pangelliro mattajeng. Lama kelamaan penga makanja sukses nangnge nang usahana, apa yang terjadi rahmati Allah, ternyata sukses usahana, na de tona kena singa. Magi de nakena singa, Pak, naterima toni koro elona baluna, tidak menerima bon, de nappinreng. Jadi de nappinreng, de to nassinga. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa artinya ini nangnge? Maka terkadang tu siddi mo informasi yabbareang, ipassu, tapi karena iyaro sumber dayana mengkalingai, de'na pada, seddi matanre sumber dayana, seddi madodo sumber dayana, maka hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, informasi yang disampaikan ini berbeda hasilnya meskipun sama. Iya nennangnge melo nakkate gurutta Imamul Ghazali. Jadi, napatteppu-teppui daerah guruna. Aga pappateppunna? Enneng. Ro siddi embo, missa gajero aga kaminang macawe ri lebo'na tanae. Tappa engka manana guruna penre limana makkeda gurutta, iyaro aga kaminang macawe ri lebo'na tanae. Pada-padanna to mototta, pajajiatta tau macawetta, silessuretta, termasuk bali bolata tau macawetta maneng ero. Makkedai Imam Ghazali, detto je tu nasala jawabanmu, naikiya iko hakikinna iyetu aga kaminang macawe pole ridi, de je tu gaga cawe-cawe ri tella amateang. Makkeda maneng ka gurutta. Makkeda itu yaseng amateang, iyetu tu aga-aga manessa. De nawedding kapang-kapang makkeda mate mukka garo matu. Pasti mateki, apa maga hadirin rahmati Allah, iyatu sara'na yasengnge amateang, de nakkeda malasa pi tauwe namate. Nah, seandainya lasa pa mate tauwe, maka hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ko engka tau malasa nalo ma rumah sakit, aja natatajeng lisu, mate ni ikuti rumah sakit, tapi tania lasa pa mate tauwe. Yang kedua, iyaro yasengnge amateang, detto tu na musti makkeda matoa ladde pi nappa mate. Seandainya karena atoang apa mate tauwe, de na gaga tau matoa mangkalinga pengajian ye subuh e. Biasanya mati de na musti makkada malopi maddarapi nappa mate. Tapi yang namanya kematian sering kami sampaikan, makkada yasengnge mate yatu ciddi ladde mi sara'na matengnge. Aga sara'na matengnge? Atuwongeng. Assaleng tuwoki tu nakanna ladde ni sara untuk mate. Banyak sekali contohnya, dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uleng riolo, taro mureku poro penraro. We, purana mo massempajang subuh, Pak, pensiun ni. Dena gaga ni sajama, de gaga kegiatan. Biasanna ro lo matinro. Nappa natoro melo matinro, napasangi benena, makkada emma'na, melo sakka jolo matinro. Tapi tette 2 matu tadduka, Pak. Tometu lo mappenre botting ko bali bola itu. Tette 9. Jadi ero nange ero matinro tongenni. Isanna itaddukko benena, dirahmati Allah. We, macakke manenni anale. Deni gaga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Loka mattasia ku carita-carita makkada engka imang ukuro. Iro imangnge liwa galana. Onro galana maka ele, lo gere sapingnge. Pura gere sapingnge Pu Imang, makkada di punna sara e, Pu Imang, lisuki matu baca ko manasuni, talpong moki tu. Lettu bolana Pu Imang majana sedding. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Loka mattasia nakabbika tekkoro. Makkada cedde mo naseng itu, Ustaz. Iya nasengngi he. Alena gere sapingnge. Yole paggere mati na saping, terbe yaseng. Purana mo nagoggo allonna nange ro sapingnge, nabuang lokana paggere'e. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Engka mopi sapingnge rampa-rampa, massolla-solla, kedo-kedo, depa naleppu sapingnge, yole leppu paggerena. Canggih tongeng tiasengnge matia. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allah memperingatkan dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzuru nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun." Sini to mateppai, itau laloki tu mennari Puang Allah Ta'ala. Nainappa pada kapesa-kapesa aleta, pada kira-kira aleta, tana-tanai aleta. Kira-kira aga maneng tu tapassadia untuk mangoloi esso bajata. Kega yaseng esso baja? Nomoro seddi amatengnge, yang kedua wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu seddi wanua degaga pagangkanna. Jadi yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauh hari sebelumnya untuk menghadapi yang namanya kehidupan dunia, barakkoammengngi aja nakennaki pengaruh majana lino, gangkana to salama ri akhirat, maka jalan satu-satunya selalu introspeksi diri. Apalagi makkokkoe kan awal tahun, tahun 2025. Ya, artinya tu dari kota selle tu taungnge, secara jumlah usia kita bertambah. Tepat secara hakiki, sitongenna tu takkurangi umurta, pengekkurangi kesempatangnge untuk hidup di dunia ini. Aga maksudna ero? Pengello tu essoe, semakin hari semakin kita mendekati kematian, karena sitongeng-tongenna allalengeng manessata iyanaritu allalengeng menuju kepada kematian. Jadi sitongenna tidi mallalengi. Iyatu narekko to mallaleng lo pasae, belum tentu lettuki pasae. To jokka lo Jupandang, belum tentu lettuki Jupandang. Tapi iyatu makkokkoe takkattai, takkattai, tasadari, tasadari. Sitongenna mallalaki lo ri tella amateang dan pasti musti lettuki koro ri tellae garisi'na. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko narapi metonni wettunna, de nagaga yaseng. Temmakkulleni riunduru, temmakkulleni pamaju moni sinampa mua. Hadirin rahmati Allah, nilorengngi Puang Allah Ta'ala sadia-sadia. Magi na to parellu sadia? Apa iyatu idi manusia biasaki. Seandainya pada mokki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maka sanyameng. Aga nyamanna Nabitta sallam, iyatu Nabitta, de'na moto sosso engka malakul maut lo bolana. Iyatu malakul maut narekko engka ke bolana Nabitta, ta'dua bahasana. Aga napau? Makkeda, "Muhammad, akkattako essoe dua seperti biasana. Elo kassiaraiki, yang kedua elo tona male nyawamu narekko melono." Turi asessana Nabitta, "Pangattai Muhammad, elo kassiaraiko, yang kedua elo tona male nyawamu narekko sediano." Bayangkan hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabitta mappakkoro. Kira-kira narekko dieleng kesempatan makkoro, makkeda, "Pung, Wa, meloka male nyawamu narekko melono," tentu depa gaga melo. Melo manessa mate, tapi ko itanai niga melo mate, mate ko lisu degaga. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, seandainya ero jaji ro, makkeda engkai malakul maut mappangatta, nulle kapang mega na tau majjellokengngi bali bolana. Malakul maut, jasana jela mate malakul maut. Malolo mopa aje, depa nalettu pancapaiakku, depa gaga bola, depa gaga tana rakko, tana rica. Lebbi ke itu bali bolaku mala malakul maut monri yolo itu. Makkeda bagai, mesti bannya we mangkali ko tangnga benni cannene, cannene, more siapa aja. Ala bani tu masija na salasai, na diaho nakkoro. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, silengeng tu agaga itu narekko yakkattai sedia sibawa de naengoloi. Apa buktinya? Engka tau pada-pada melo juppandang, seddi sedia, seddi de nasedia. Iyaro sedia ro nange ro mappammula nange wenni melona jokka. Napakareppi manengngi barang-baranna. Sininna waju melo napake, napakatawaneng na koperre. Pura nange iyaro nacalere koperre, naparessa sisaga dui melo nabawa. Dan pada akhirnya matinroi mele supaya motottoi mele. Tette 7 nangka sapiri majjempu, mattalipongngi, "Oe, apa yang terjadi?" Matterru banna getta koperna denre ri otoe. Iyatosi narekko engka tau de nasadia, maga modele'na. We, tette 3 ni depa napaja ma HP. Jadi apa pagaga barang-baranna pura napakareppi. De topa nasadia aga melo nabawa, sisenna terlambat i matinro, terlambat te motoro, moto nataro roja, tette 7 nangka sipiri mappippi telagaru, piri-piri ni. De pagaga pakareppi, de topa noto massambajang subuh. Gangkanna hadirin rahmati Allah majuru bate bawang nagettengngi narepie, nappai lettu nangnge ro lawowoi, apa yang terjadi? Pai natampa ni luna wammae. Walluppaini male bajukku, walluppaini male saragakku, walluppaini male dui. Iya ko ri lino maka mo kanja. Wedding sa tipodang sapiri makkeda sapiri palisuka pe masiai-siai kutambangi pakkamajaku, yang penting palisuka. Mega ladde walluppai. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko tamani ko kiburue, aja lalo na tagora. Amo goraki mabbatallange, "Puang, palisuka jolo kasi Puang, walluppai sempajakku Puang, Puang, walluppai puasaku Puang, Puang, walluppai." De gaga hadirin rahmati Allah. Begitulah yang namanya kehidupan dunia. Jadi, iyatu kaminang macawe pole ridi, de gaga cawe ritella amateang. Yang kedua, makkutana si Imamul Ghazali, "Yembo, agaro kaminang mabela pole ridi?" Angkana ana gurunna mate makkeda, "Gurutta, iyaro aga kaminang mabela pole ridi, de gaga tu cau belai wettutta mappura laloe masa lalu. Kega yaseng masa lalu pada-padana ennangnge. Onnangnge makkokkoe tette 5 liwe' 26. Berarti ero tette 5 liwe' 25, iyanaro ritella masa lalu. Meloki melli ero 1 menne, tattuangi waramparatta, matanre jabatatta, eloki pattujutta melli 1 miliar dangngero labe'e 1 menne, dena gaga lalalenna. Makanya hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena waktu itu tidak akan kembali lagi, maka parelluki pada matika pakkeguna wettutta sibawa madeceng. Apa iyasengnge wettu, al waktu kassaif, iyaro tellae wettu tu pettang. Iya ko de tissa pakkeguna idi nanre. Aga bettuanna hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nelorengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam pada mallaku-laku ri decengnge. Aja na netunda-tunda, makkeda baja pi matu pi. Matoa pa. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maega tau tuo ri lebo'na tanae, de narapi matoa naleri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya tu kaminang mabelai iyanatu wettu mappura alloe. Nengka apa je tu dosata, engka tassalatta. Makanya, biasa tu kupalettukengngi makkeda dua mani tu akkuragata. Iya ko engka amala madecetta, engka sempajatta, engka puasata, yakkuragaini ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang, tatarimai kasi enrengnge ipallicu-licu appalanna. Iya mani ro apa? De na gaga laleng lisu pema pakanjaki sempajatta ro je wenni. Maka yello mani bari Puang Allah Ta'ala, tatarimai kasi Puang. Iya ko natarima Puang Allah Ta'ala, yello to ri Puang Allah Ta'ala, palliccu-liccuangngi appalanna. Kemudian yang kedua, dosata. Iyatu dosata, de to gaga seddi atanna Puang Allah Ta'ala saliwangeng pole de tassalangi sibawa dosae. Makanya untuk dosa yang kita lakukan itu, aga tosi akkuragata, melo doa tokki. Puang, tasussui sininna tassalakku, taddampengi sininna dosaku. Magi naparelluki melo dampa ri Puang Allah Ta'ala? Apa iya itu dosa itu penyakit berat itu ri tujunna di tau mateppe'e. Pasti napanrasa-rasaki. Kenro wettu napanrasa-rasaki dosae, ri wettu malemmana sininna watakkale menghadapi yang namanya sakaratul maut. Itu makkokkoe maka nyameng magala yakkelo-kelori. Eloki mabbaca kalimat la ilaha illallah wekke siratu, wekke sisebbu, tajadwali dan lain sebagainya, eloki cicengi, maka nyameng, maka lemma, makanja mopa perasaangnge, makanja mopa paringerrangnge, makanja mopi watakkale kasehangnge. Tapi engka tu matu wettu tu de sisenna gaga. Dena nakanre waramparatta ro megaero, dena nattulung anatta megaero, pangkatta ro matanre dena gaga pengarunna. Bayangkanni matu narekko mappammulani macekke palakaje, mabbatampuranni biti lettu poppangnge, sigettenni ura wettangnge, dadani aroe, posoni peneddingnge, seddi wettu matu mappammulani cakkoro lillae, menre toni galagae, serruni matae, wedding to jadi tattutu siterruni matae, dalam kondisi seperti ini, okkoni wettunna dosae maccalla sebelum leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Pekko carana dosae maccalla, nomoro seddi nalapai do cilitta. Engka medo cilitta kiri kanan, sesele te biciki amure. Baca kasi la ilaha illallah, cicamua amure. Apa yang terjadi? Engka medo cili tapi de naringkalinga, aga lapai, de gaga lessa gadinna dosa. Agaipi, iyaro paele dosero, iya tona ro matu jai timutta. Yangkalinga nangnge wettutta nabici tauwe. Maka lemma yangkalinga ro la ilaha illallah. Malemma ribaca wettutta magala. Tapi sisenna napoleini kondisi seperti ini, matana riseddi. Elo ladde pattujutta bacai, tapi masessa riseddi samanna tajai timue, aga jai, de gaga lain sangadinna dosa yang belum terampuni. Pada makanya Nabi sallam, "Man kana la ilaha illallah akhiril kalamihi dakhalal jannah." Nigi-nigi naseng mulai baca kalimat la ilaha illallah, ricappa bicaranna, de gaga pambalakna sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin rahmati Allah. Kemudian makkutana si Imamul Ghazali, "Yembo, missegaro aga kaminang maraja rebo'na te, agaro kaminang maloppo?" Karena naguru mate gurutta, iyaro aga kaminang maloppo bangsa langiero, liwe loanna, liwe sakkana, liwe tanrena, onro loppona ero, ini nrapi ro, makkadagapi, makkada tasie magato loppo, liwe loanna, liwe lamunna. Kada gurutta Imamul Ghazali, sitongenna tu, iye tu agaga kaminang maloppoe, de gaga coloppoe tu ritella hawa nafsu. Nah, iyaro hawa nafsu, onro loppona ero hawa nafsu ero, iyanaro passabari na tottama maneng neraka. Bahkan iblis syaitan sendiri itu tania karena alena sendiri patama alena neraka, tetapi dorongan hawa nafsu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan iblis, ettana monro ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala jauh sebelum Nabi Adam diciptakan. Ipakkelo-kelori, onroko ri lalenna, silakan kau nikmati fasilitas yang ada di dalamnya. Tapi ketika diciptakan penghuni baru yang bernama Adam, ketika itu Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan, "Wahai jin pada waktu itu, suruh sujud ko Nabi Adam." Sujud bukan karena menyembah, makkada ipakaraja Nabi Adam, isompa Nabi Adam, tetapi sujud karena sebagai penghormatan dengan adanya ciptaan baru, tapi ero nang iblis, karena dorongan hawa nafsu yang besar, merasa dirinya lebih baik, merasa dirinya lebih mulia, gangkanna nabali-bali Puang Allah Ta'ala. Pekko carana bali-bali Puang Allah Ta'ala, makkadai Puang, "Iya tapancajika pole ri api mallumpa-lumpai. Magi ro apie tojo-tojo. Sementara kau ciptakan Nabi Adam ini dari tanah, malemma, madodong, matuna, okko tene lejja, okko tene temei, okko tene jambangi. Maka, eh Puang, saya ini api, de gaga lalenna untuk sujud lao ri Nabi Adam." Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dorongan hawa nafsu hilang daripada pikiran baiknya, pada itu ga pikiranna ro. Seandainya ro tau melo salama, mestinya iyaro setangngero, iblis, aja nita iyaro aga napparenta Puang Allah Ta'ala. Aga pole irita? Irita niga parentaki. Iyetu narekko aga napparentang itu, de tu gaga passurattu tugas de namarejjing. Tapi hadirin rahmati Allah, mau tidak mau harus diselesaikan nasaba itai niga ero parentaki. Pada mate tidak hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, weh, nolliki misalnya Pak Bupati, lisuki eko baje ko, alengnga SK pengangkatatta, melo tulungnga Morbang silampai bawa, Tette 8 ko kantoro e kutajekki. Iyaro idi, nasaba iyaro to mauliki tania tau sembarangan, we, de tapaja to sadia-sadia. Apa maka de pikirang aga jero, de to gana mele faletteka, de to gana mele penre jabatakku. Gangkanna nasaba tu di Pak Bupati ngerang maka Pak Bupati maulika. Jadi mappammula nangnge pura kiro dena na melo ranro peweddingnge. Iyala manenni pakeatta kaminang makanja'e, ipakanjaki setarikana, ilulu-luluki sepatena lala, ipakanjaki penampilangnge, ele mopi to moto cemme, de to melo terlambat. Kenapa? Yang memanggil kita Pak Bupati, tania tau sembarangan. Begitulah semestinya. Aja nero passuroanna Puang Allah Ta'ala makkeda sujud ko Nabi, tapi seharusnya yang dilihat itu niga suroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laona ada iya ko ponggawa je pasuro, polo-polopanni, yang penting okko mokki ponggawe, narekko melo kiamat, begitulah semestinya hadirin rahmati Allah. Tapi karena dorongan hawa nafsu, maka itulah yang terjadi. Termasuk Nabi Adam, manessa madde di setangnge, degaga difakkali-ali, tapi ternyata kenapa mesti keluar lagi dari surga? Apa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minal zalimin." Wahai Adam, tinggal dalam surgaku, nikmati semua kesenangan di dalamnya. Engka wedding yanre moi, wedding inung-inung moi, wedding parakai moi. Tapi wala taqraba hadhihi syajarah. Katu pohong ko tu yasengnge pohong khuldi, aja muaddaferi, upanna-upanna muaddaferi, fatakuna minal zalimin. Karena dorongan hawa nafsu dan rasa penasaran yang tinggi. Wettunna makkasiwiang beribadah dalam surga, de napaja nawa-nawa yero, agaro je, agaro, agaro, agaro. Gangkanna mattettoni laleng atinna, engka toni setang mappangaruh. Iko carana melo misseng aga sabana ceko Puang Allah Ta'ala, lo sakko mitai. De to tu mereka narekko lo mitai, lo mitai engka to sayasa makko pale modele'na, lettu si mitai, makkeda silaleng atinna, wah. De siatu wisseng makkeda mateddaga mapeca, makaropa kada rekko de kukarawa, nakarawa si kasi. Wettunna karawa nangero, sala-sala ni engka nasso ko yolona, panasara gamma kasi matu lisu naganggu ibadaku, lebbi ku coba-coba jolo magaro, de toga namacukka, de toga mapai, de toga namaperra, matteru male ciddi, benena gondengi dua, itu mani itu dati dikeluarkan dari surganya Allah, ciddi taro ko wirinna timoreng, ciddi taro ko cappa'na wattang, 200 taung sisappa, di mana bertemu? Di Jabal Rahmah. Hadirin rahmati Allah, kenapa seperti itu? Karena dorongan yang namanya hawa nafsu. Kemudian selanjutnya, makkedai Gurutta Imamul Ghazali, embo agaro kaminang matana ri lebo'na tanae. Engkana makkedai Puang, Gurutta, iyaro kaminang matanae pada-padanna bulue. De nulle pakedo, meskipun yulle mo cappur, tapi de nulle pakedo silalona. Agapi matana, Mbo? Naka termasuk iyaro gajero, maka tana. Liwa rajanna, liwa galana, maka tana ipakedo. Makkedai Gurutta, sitongenna tu aga kaminang matanae, de gaga cau tana itu memegang yang namanya amanah dan tanggung jawab. Riolo sebelum manusia diciptakan di muka bumi ini, engka seddi makhluk yang bernama Banul Jan. Iyaro Banul Jan, dia tidak bisa menerima amanah sebagai khalifah. Kenapa? De gaga jama-jamanna sangadinna sipaddara-dara nara cappu. Gangkanna dimusnahkan Banul Jan, diutuslah manusia menjadi khalifah. Magai? Ternyata hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, amanah memang itu pernah diserahkan kepada bumi ini, ko tanae. Apa itu Nabi Adam? Sennae. Puang Allah Ta'ala sebelum menciptakan muka bumi ini, tellu tu malaikat nasuro, Jibril, Mikail, sibawa Malakul Maut, disuruh datang ke bumi ini, ambil tanah silebo-lebo. Tapi tidak ada yang berhasil, sangadinna Mikail. Iyaro tanaero, magi de namelo yala yebbu mancaji tau, laona ada cia ulu cia aje, makkeda itu naseng narekko to mancaji tana, to mancaji batu, maka nyameng. Tuo batu, de gaga hukum kennaki, kama linoe, macioki hancuru. Tapi narekko to mancaji rupa tau tu, liwa rejjinna, karena mage, mappammula massuta mita tajang, lettu mateta memang, maka melo manengi pertanggungjawabkan ero perbuatangngero. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitu kerasnya yang namanya menahan yang namanya amanah, begitu beratnya. Biasa tu manontong ri televisi e. Wettunna itai dipiwang, we, yesso ilanti-lanti, massumpa-sumpa, ipajujui kurang, sisenna minggu pemeng, majjasa orange ni, majjasa KPK ni, padahal iya moro pura majjanci, makkeda demi Allah, wallahi, ternyata memang amanah itu sangat berat. Nah, kemudian makkutana si Imamul Ghazali, "Embo, agaro kaminang maringeng?" Kasi anak guruna batte, makkeda gurutta, iyaro aga kamaringengnge pada-padanna kau-kau e, apa itu ya gue kengulu, maringeng naseng itu, nantureng angin. Makkeda Imamul Ghazali, sitongenna tu degaga cauringeng itu, iyanatu meninggalkan yang namanya sholat. Maringa laddati salai sempajangnge. Padahal itu sempajangnge, iyanatu parentana Puang Allah Ta'ala. Jadi, yase itu dosana sitongenna hadirin rahmati Allah, narekko deneni diri pappisangkana Puang Allah Ta'ala, yase dosana, narekko de niturusi parentana Puang Allah Ta'ala. Ya. Aga parentana Puang Allah Ta'ala kaminang matanre, kaminang mawerre, degaga laissengngi sempajang. Iyaro sempajangngero, eganna parenta natarima Nabitta. Okko maneng tanae tu natarima Nabitta. Puasa ko tanae, haji ko tanae, passidakko ko tanae, tapi engka seddi parentana Puang Allah Ta'ala, tania ko tanae natarima Nabitta. Kenapa natarima Nabitta? Ri siddi alam yang bernama Sidratul Muntaha yang tak bisa ditembus oleh siapapun, yang dikenal dengan peristiwa Isra Mi'raj. Ipammiraja Nabitta untuk mendapatkan perintah salat. Puang Allah Ta'ala mau langsung Nabitta memfasilitasi gangkanna lettu ri siddi orang yang tak bisa ditembus oleh siapapun yang bernama Sidratul Muntaha. Begitu tinggi namanya salat. Makanya rahmati Allah, ko engka tu toi nassempajang samanna newe Puang Allah Ta'ala. Kamakkunrai lo majjalo-jalo ko Nabi Musa. Nabi Musa, iyaro iyaro, dena je gaga apa lalenna narengnga Puang Allah Ta'ala makkeda magai. Majala dari sipakku, iya Nabi Musa makanja momi paringerranna. Makkeda amoji tu pekko jana sipatta, pekko eganna dosata, amo sipada eganna kassie ri tasie. Narekko madosa kita lo toba motu, maraja ladde itu addampenna Puang Allah Ta'ala. Makkeda aga je dosamu pauni, makkeda masiri ka je, makkeda pauni, napau tongi. Makkeda ya Nabi Allah, Nabi Musa, iyara denrero sere nesso pura ka mappangaddi. Puraku mappangaddi, we, mattampuka. De nametta mattampu kuro mimmana kasi, wettunna mimmana, de metto nawaleng kesempatan anakku terri, mappammula messu'na nangro matteru kampakkei, nulle tuo-tuo mopi kapang watteru lemmai. Makkeda Nabi Musa lanya paringerranna, adekko, tau jako eko, de gaga guna-gunamu, amo pekko bateu melo dampa, de nadampai Puang Allah Ta'ala. Yenangnge lapong makkunrai penga messi nyawana, terri siterri-terrinna, lisui lettu bolana, napaja mello doang. Terri riolona nangngero onrong ibadana ro, mello doang ri Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, addampaika, addampaika. Doanya mengetuk pintu langit, lettu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipanggil malaikat Jibril. Jibril, nonno ko cedde paringerrangi Nabi Musa. Talliwa-liwa batena mappau. Makkeda magai, engka denre makkunrai lettu ri bolana, makkukkue, waddampengi dosana itu lapong makkunrai, karena betul-betul bertobat kepada saya, menyesali segala perbuatannya. Waddampengi asa dosana itu makkunrai. Loko bici-bici Nabi Musa, takkala biasa nasa, konangi, makkeda engka dosa nasa, lebih maloppo daripada dosana pong makkunrai. Makkeda agero, podangngi Nabi Musa, makkeda baji sangadie, engka tau mengaku mateppe lao ria, naluru de nassempajang, de nassompa, maka lebbi matane dosa naseng itu, narekko engka tau mateppe naseng alena, naluru de nasompaka. Hadirin rahmati Allah, terakhir sekali, makkeda Imamul Ghazali, yembo agaro kaminang matarang, karena itu kaminang matarang gurutta pada-padanna peddangnge bangkungnge. Makkeda Imamul Ghazali, sitongenna tu aga kaminang matarangnge, tania itu. Yasengnge aga kaminang matarang, degaga cau tarangi timutta. Biasaki massasai, biasaki mallagai, pattinjue tu, maga natita pattinjue. Sibossa-bossa, sijagguru, sipaddara-dara, silekko-lekko, tapi wettunna nangnge salasai, tette nangngero, loncengngero, tappa pajani mattinju tauwe, matteru sikaddo-kaddo, padahal sialona pura sibossa-bossa. Tappa lanya maneng ero perasaan rendanna. Aga saba'na hadirin rahmati Allah, wettunna nangnge mattinju, de namega napau. Kita gari ko mattinju te, de tu nasiakkada-kadai. Sitinju bammi. Tapi engka tau massasai, macciotoi nangnge timunna macai. Sembarang napodangngi tauwe. De mettoga pintili'na timunna, sembarang napodangngi bali bolana. Biasa tu matu, siang makkora cinampa, nara makkomoro wettue, nara siwada pemang. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka napau moni naseng mole bukku toni, bettuanna baca, to siwada sa, waddampengiko. Tapi iye tu sininna purai mupodangnga, de ulle mallupe lettu makkiburu. Onro tarenna ro ritella timu. Bossakki, mapeddiki to, minum obat penahan rasa sakit, paja, hilang bekasnya. Tapi engka tau pura ipeddiri karena timu-timutta, maka hadirin rahmati Allah, lettuki ri latti buru, de nulle paja mallupai tu tau itu. Saya kira itu yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan dapat barakah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.